Aselmed deg udrar. Mi iwala annect-nni n lɣaci, Sidna Ɛisa yuli ɣer udrar yeqqim. Inelmaden-is qerrben-d ar ɣur-s, dɣa yebda yesselmad-iten. D iseɛdiyen wid iteddun s nniya, axaṭer tagelda n igenwan d ayla-nsen. D iseɛdiyen wid yettrun, axaṭer ad ttwaṣebren. D iseɛdiyen wid ḥninen, axaṭer ad weṛten tamurt i sen-iwɛed Sidi Ṛebbi. D iseɛdiyen wid yelluẓen, ifuden lḥeqq, axaṭer ad ṛwun. D iseɛdiyen wid yesɛan ṛṛeḥma deg wulawen-nsen, axaṭer ad iḥun fell-asen Sidi Ṛebbi. D iseɛdiyen wid iwumi yeṣfa wul, axaṭer ad walin Sidi Ṛebbi. D iseɛdiyen wid d-isrusun talwit, ad ttusemmin arraw n Sidi Ṛebbi. D iseɛdiyen wid ittuqehren ɣef lḥeqq, axaṭer ddewla n igenwan d ayla-nsen. D iseɛdiyen ara tilim mi ara ken-regmen, mi ara tettwaqehrem, mi ara xedmen deg-wen lbaṭel ɣef ddemma-w. Ferḥet, tilit di lferḥ, axaṭer ṛṛezq-nwen d ameqqran deg igenwan. Akka i ttwaqehren lanbeyya i ken-id-yezwaren.